Hello, Bayab Song. Jat Jatanana hor jarani kaka hamte sibai kisisa live phaina musungoi phaimani thaisa thaini kok rokno kisa share khaina bagui kai tabusu jara kebo phaiyaku hambai sini tako korksa phaikya live o koekta kok sajaknai tongmani bagui no norni bwskango ang Langmani TV YouTube channel ni koroksa adong ba channel no tuinai wngoi norok bai thaisa thaini kok sana bagui ani bwskango khapang ni takok tei bukuk song Langmani TV YouTube channel kaisa bobagrani profile rijak tamni hwnba always bobagrani logi khabai theiya sakni bagui sakno yafarjak sini dofa rokno tüiei kwbangma samung khlaitani bo Langmani TV YouTube channel bo logi rijak aboni bagui puila jotono no hor kaham 10ta tamui tongkha comment khai di thaisa thaini kok salaiyano sini joto hasteni mai ganang joto tiprasa dofani bagui samung khaiui tongnai kami amchaini bagui samung khlai tongnai taku bukurokni bagui tei chini kwbangma dofa rogo samung khlaina nangui tongmani rokno khlai tongnai rokno puila hambai se yafaro hingke chwng thangnaio chini Patalkina Jomatia bo khoroksa TPF ni founder belai dofao bwrwi rokni bisingo jotoni slai kwrak kok amahai phan tüiei bwskango agugui phaimani salsa chwng dofarok poito chalai tongmani je chini Madam Patalkina boni bisingtwi no chini kwbangma hasteni chini engnar ni phainai Bangladeshi rok naro khlai rohormano tei tiprasa rok sadin tiprasa rok ni bwkhao je muchung tongmani rok supungmano hinui tongmani phiaba bini career belai khe uanamo singsa puilani je foundation o tongpro bini je strongly je bini abo hai kaisa kwrak khei samung khlaijagui tongmani ta phiaba chwng bini testimony no chwng background no nainaikhha hingke bo TPF ni khoroksa founder ba supremo amo haike tongtongmani phiaba kwbangma dofa rokno hanang pinang khlaimani yagulo bo bobagra bai against wngnani se last o chengsio tei bobagra no sak nangya wngna chengkha tei bobagra no sak nangya wngmani bai boni belai swraimung amo hai nangma hai wngkha bini thani thangnaio bobagra no belai no dukhu rikha dukhu rimani bisingo tam wngkha bo khoroksa supremo tongmani pore o tam khaikha bo
BJP ba alliance ngi tangka ba BJP ni oro bo surrender ke je ani TPF no sabai ang BJP baino katawi hamkrai kalaisina hini aboni yagulo borokni vice president state ni rijakmani phiaba rijakmani yagulo tamongkha bo rijakmani yagulo bini je character bai no bo tolao kalainani chengka hayadiba hingke aboni bagui laste जों saimano je tabuk sikjora bini boma hai position o tong dofani bagui samung khlai tongmo se tabuk tamongkha Rajasthan ni khoroksa chwla chini kok no solya chini kok saya ama hai khoroksa chwla bai miyani salo bo kaijaka nukhung khlainani chengkha nainedi kubui borok ni thani bo jephru always God bini bono chubawi tongo bono help khaio kintu bini je tatal ba bini behavior belai hamyani bagui character belai hamyani bagui no bo tini nijini kok saya nijini kok bai solya ama hai dofa bai se kaijak sio kaijak mani amo ki tabuk bo agi je Bangladeshi gubek je hini tongmani tabuk bo tami hinai bo khud no khoroksa Rajasthan ni chwla bai se bo tini kaijagui nukhung khana bagui thangkha naidi haste ni joto tiprasa rok no ang kaisa kobongma muchungmani hinkhe bobagar ni tamo obab tongba bini jaga sampoti bo obab kwrui chana nungnani bo obab kwrui rang puisa ni bo obab hingkhai America hai rogo tongui mano ni Dubai hai rogo tongui mano tongya tangui chwng chini tiprasa rok no buini dofa bai satokjagui tongmani nugui khairokjagui tini bo chwng no buini dofa hai da khlai mano tei kisa da chini manthai sokthai rok no ree mano hinui bo tini tiprasa rok bai tini yapri baksa gui seui khoroksa leader wngui khoroksa bobagra chini hani bobagra wngui chwng no tui tongo hingke chwng tang bobagra no logi riya chini kwbangma borok tini bobagra khai naio je chwng kaham wngui thangtung chini dofa khoroksa bui bai satokjagui tongmani yakni yokthung hinui se khlai tongmani hello Binay Singh hello kok borok hello bhai मैं तो कॉक बरक से बात कर रहा हूँ क्योंकि ये मेरा मदर टंग एंड मेरा जो सब्सक्राइबर है ना सब तिपरासा है कॉक सब मालूम था विनय सिंह मैं आपको बहुत मिस कर रहा हूँ मेरा दोस्त या sini takuk Binay Singh bo belai khe ani dol kaham bo chwng Bangalore tongphuru chwng belai bo bai sini laijak gaboni bagui thank you Binay Singh कैसे हो ब्रदर विनय सिंह कैसे हो बहुत दिन के बाद अभी मेरा जो लाइट में आया था हाँ आई एम गुड भाई ओके कहाँ रहे तो अभी क्या कर रहे हो
Aboni bagay ani orot tabuk Bangalore ni khoroksa chini brother bobo belai ano support khayo agi phono je ani channel rok no bo share khayo tei belai support khlaio ta no hingke ama haike no chini tipra haste ni joto maya ganang tiprasa rok bo kaham no support khaikha no je langmani tv YouTube channel tabuk asuk jora je growth wngwi phaimani belai hambai ano support khlai tongma bagui thinango mai kheno support khlai di tamni hingkha khoroksa chwng tiprasa wngwi chwng jotono pal baksa khlai chwng chubalaina nangnai hingkhai chakha mai chawi tabuk chikonsa dogan tongjak mano mwrwngna hinui phaio dogano no thuo ang nungla maida chakha manai acha okay okay bye happy bye मैं भी बहुत खुश हूँ अच्छा हामबाय दाबोथ' जानानै चावि रख'नानै जरासे हिंखा थुलासे दंखा baksa muktri thangs tongbaikana हिंखा आनिखै समय गैरैबा हिखौ दाबो हायनो kisa live o phai phano ani subscriber rok bai ani joto pal rok bai kisa kok salaina hinui thaisa thaini bwkhani kok tongma rok no share khaina hinui phaijajak ta manai manai ani para hingkhai yang telemora Tarasan Hodrai elaka klai ta chini omo acha ang nono kaham kai sini chugyang tongkha nini para borok kisisa sagadi manai ayus Tripura कभी विजिट करूंगा तो मिलेगा मिलूंगा जरूर हाँ हाँ भाई आ जाओ मेरा त्रिपुरा में भी थोड़ा विजिट करके घुमा के हाँ हाँ घुमाने के लिए आ जाओ मैं आपका साथ रहूँगा कमल गच्छी हामबाय belai khakchang'o kamalgat rogobo ani subscriber tongo aboni bagui thank you support khlai di tebo pubagrani bagui tei hani bagui kok sana bagui belai tamni sanai bwkha ui wngmo ta hingkha ang bagui chini sar chini BK Rangkhol chini sar Tripura Mathani president boto sore hamyang tongo tabuk hingkha aboni bagui chini sarni bagui chong mas surinai bo kaham khe hamui bachatung tei boni kwbangma yapai to chwng nugui no tongo diba thangnai rogo to chwng bini jari no chwng ADC o 3ta seat manma rok amo bai chini sorry je chini Tripura haste o chini je Bidhan Sabha o chwng seat manmani ta amo to chini sar BK Rangkhol ni yakni no chwng tabuk sukjora tei 3ta seat bareboi chwng 20ta seat o chwng je batailai tongmani chwng bini bagui ma surithai bini thangkusungo bini je ayuk loksak ayuk tongsak jora kaham kwrwng khe no tongwi thangtung tei dophani bagui aswk je sacrifice khlaikha aswk je juddo khlaikha aboni bagui chwng boni bagui chwng ma surithai tei kisisa ni jora o phano bo kaham kwrwng khai tongwi no bo tongna wngthung hai hinui no chwng
मा सुरिथाय सिनि सार बिके रांखलनि बागै फेमा गोबां मोसौनो सलिया सिनि बुकुंनो सलिया सिनि मोखांनो सलिया सिनि ककनो साया दफारक आमायखलायै दामनाय सानाय हामया कक पिरि दङ दा गोबां निउस चेनेल ama hairokno chwng to tino kokma phiroknai chini kwbangma phirok tongo chini MDC rok chini EM rok amo simia chini hasteni joto tamne sijak nukjak ba saimanjak dofano hamjaknai chini takuk chongba ama ke reply ri tong ta ama hai bor rokno manai nini ayang kamalgat roko bahai solui tong tabuk sini tekeisa ang belai ke kha kwchangai ang hambai rina muchungmani mas surimani belai kha nangai mas surimani among ngakai sini da pohor bo khoroksa belai ke dofano hamjaknai bo thangnayo kisa sak sore hamyangai bini o kidney kisa infection ngai tongkha nei je bo chennai o naijakna thangmani baireo fatar hasteo naijakna thangmani gai kwbangma chini dofarok no chubai tongmani bisingo je tongmani no se bobo chubai tongmani ba boni sore hamya ngai bo fatar hasteo naijakna thangporo bini sago rang belai ke short ngai thangmani bagui tamung wngkha bo lukurokno taisa lachima hai bo ongo aw lachina to kokno khoroksa buino chubai tongmani bosi tini buini thani taisa sana nangui tongo wngkha ba haifano kuno lachithai kwrui chwng somoyo chukya hingka khe chwng ma sannai chwng ma chubalainai chwng ma nailainai ahaya diba hingke aboni bagui jotono hasteni tipra rohorlaikha rohorlaima bai bo tabuk khai tabuk no je bini video ang naipaikha bo tabuk khai motamoti je arrange wngkha bini je rang puisa je nangui tongmarok motamoti chukha nei taisa video khlai saka ta hingke amo bagui bini faising tiba ang jotono no lukurokno hambai rina muchungo chwng je mansuk chubalaikha chwng kebo ba 500 kebo 100 kebo 1000 kebo chini rang puisa gwnang rok hingke ba tei kisa chubalaikha aboni bagui phiaba chubalaimani belai ke chini thani tongnani nango chubamung kwrui hingka hingkhai chini dofao chwng tabuk bo asuk chwng kuchugo kaimia acha kaham no tongo ta sini brother Ayush like khlai di kisa ani channel no subscribe bo khlai di jara katal hingka hingkhai kisa subscribe khlai di tei like khlai di share bo khlai di tamoni hingka khai tabuk to kisisa kok sana muchung hinui ani palrok bai ba ani subscriber rok bai kok sana hinui se phaimani chini bwskang teibo choba kotor tongnai abo choba rokni chini video rok upload khlaika hingkhai dotui no nuknai aboni bagui ang jotono no koinai chini naitonai khapangni mare kising song subscribe khlaijadi ani channel no tei share khlaijadi gana gini chini takuk song no borok bo saimana tei tini o channel ni bisingtwi kwbangma chini kok kaham dofani kok awaimung jagao borok wngui bo chubachu nango haikhe chwng thansa wngui chwng chini dofano kuchugo chwng tisai mannai. Selajak bai khana kuchu kok saui interest kwrui hai nainai si kwrui hingke ba faidi hingkhai aswk no wngsi tung
tini jotono no hor kaham tini ani live orno mathak jaksinai good night kaham kurung tongbai di ang jotoni bagui surinai kaham no tongbai tung ang god ni tani chini ishwar ni tani prathaना khlaio kaham kurung tongai next o malainai bai.